E fiafia lava e toe faatalofa atu le faafofogaaga o lo tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga i nisi o tala i mea o lo o tutupu lo tatou atunuu i Samoa. Usi mai ai lau faafofoga. Ua manino le finagalo o le itumalo Safata numera 2 i lana fono tauati i lenei vaiaso, le faasee ese atu o lo latou sui faipule lea na manumalo mai i lalo o le tagavai a le HRPP, le afioga ia Tuiafu Togiletoa, i le Vaega Faaupufai o lo o tauaveina le Malo i le taimi lenei po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Peitai i le palota tele lea faatoa maea atu le atunuu, sa tauva faatasi ai le Afioga a Tuia ma le Afioga a Tupai Saimasi John Methods, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma na tapa e Tuia se finagalo o le Afioga a Tupai e ala i le toe faia ai o le palota laitiiti lea o le a alo i ai le itumalo Safata 2. O le mea lea ua ua mafo'i mai i le taitai o le FAST. Ua mafo'i mai. O ananafi lava na maua ai lou avanoa i se taimi mulimuli, ma ou sau ai ma ou toe maua mai le fonotaga na fai ananafi, ia ma faaalia ai tulaga ia. Ua taoto mai po o fea o taoto i ai le tofa Tuia ma le itumalo lenei. A uma, o le a toe afio atu Tuia ma ou savalivali atu, matou toe feutaga'i. A o tulaga i sou vaivaiga, lea ua uma ona ou faaalia e taitai o le o le Vaega Faaupufai, o lau lagolago lea. O lau ioe lea. Ou te alofa i lou itumalo. Ou te alofa ia Tuia. Ia. Ona pau lea o se faamatalaga. O nisi tulaga, aua ne i outou make mai. Pau au lea. Ou te fia faatoese ma ou faafetai ia i latou uma o e na lagolagoina au i le faalaga mai a le palota e ala i le Vaega Faaupufai a le FAST. Faafetai tele i la outou faaaloalo maualuga sa le natia lo outou finagalo. Ae ou te tatalo ma le loto maualalo i le aso, a lea o le a sau Tuia i le mea tatou te loto i ai. O le tatou fua agasisi o le FAST, lele le afio mai le tofi o le itumalo. O le a i outou aao ma tatou lima, tatou o e lagolago ona faiva, aua Safata 2. O lau faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Manuia le tatou fono. Ma o mea masani le faamalieina o le Tulafono Faiga Palota, ua manino ai le tapena o le itumalo Safata numera 1 ma le 2, faatasi ai ma le itumalo Vaimauga numera 3 i a latou faiga palota laiti. E 11 atinae tetele a le Malo na afea i le asiasiga a sui o le Kapeneta, lea na taitaia e le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. O le auga o le asiasiga lenei, o se avanoa lelei e silasila i nisi o tulaga e faaleleia atili ai nei auaunaga taua, aua lava le tautuaina o le atunuu atoa ai ma le tuliloaina pea o nisi o atinae tetele a le Malo lea o lo o tau faamaeaina i le taimi lenei. O atinae a le Malo e aofia ai le afi fuluosou, o le faletupe tutotonu o le atunuu, o le Government Bowser i Tuanaimato, o le Record Warehouse i Tuanaimato, atoa ai ma le nofoaga e fafagaina ai taavale alu i le eletise a le Malo i Tuanaimato, o le afi eletise i Fiaga, o le Ofisa Tutotonu o le Matagaluega o Leoleo i Tafaigata, faatasi ai ma se tasi o nofoaga i Tafaigata lava, o le nofoaga tau atinae o faatoaga i Nuufou, atoa ai ma se tasi o faletele i Nuufou e tapena ai oloa e auina atu i atunuu i fafo. O le afea i e le Malo o ia atinae tetele, ina ia tuliloaina ai pea lava le tulaga ua taoto ai nei galuega tetele a le Malo, ina ia mautinoa o lo o sologa lelei mea uma. O le faamoemoe sa lupe, ma o se faamoemoega ua taunuu mo le Ekalesia EFKS i Matautu Falelatai ma Samatau. O le vaiaso nei lea na faatinoina ai se sauniga tele e le osiga feagaiga le paia o le Ekalesia, atoa ai ma le afioaga o Matautu Falelatai ma Samatau, i le ofoina atu e aiga galua o le latou taulaga tagata e tautuaina ai le galuega a le Atua i ia foi afioaga, le susuga ia Reverend Semikueva Malala ma le faletua ia Florence Malala. Sauniga sa auai ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, atoa ai ma le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt ma le Faletua. O se faamoemoe foi ua saga faamausalina ai pea le māualuga ma le tumatie o le faaaloalo ma le faaeaea a Samoa atoa e le taulamua pea i le tulaga faakerisiano ma le soifua mo le Atua e ala i malumalu tapuai i so o se vaipanoa i totonu o le atunuu. Ma na maua le avanoa e momoliina atu ai faamanuiaga moomooga alofa le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Afioga i le Palemia i le galuega a le Susuga i le Faifeau ma le Faletua lea ua amatalia e tautuaina ai ia tagata loto o le Ekalesia EFKS i afioaga o Matautu, Falelatai ma Samatau. O tala fou ia mai Samoa, manuia tele lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia.